saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa katano wa matukũ 11 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ saa sya maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Twambĩĩe, amwe ma ateti kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmalũlũmĩĩlya mũũngamo woo kwa kyama kya Wiper na mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũyĩsa kũthingithw'a o na vanini kwĩsĩla kũtelemw'a kana kũsembanw'a nĩ silikalĩ kwa kwilĩlwa makoani mate na mĩsingi o na ĩmwe. Maineena nza wa mawĩkalo manene ma mũvĩa wa ĩsalũ DCI mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa MCA Mwolote Albanus Wambua, Francis Mutuku, MCA wa Nzaũĩ Kilili Kalamba na ateti Willy Malile na Professor Philip Kaloki nĩmalũlũmĩĩlye ĩvinda nĩvikie nthĩ ĩno ĩsakũe ũtongoi mweũ wa ũsumbĩ kulanĩ nene sya mwakanĩ wa 2027 nĩ kana kwĩnũkya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũla ũendee kũvinyĩĩa na kũnyamasya mwene nthĩ. Ũla wĩkalĩle nthĩ ĩno natielye mwaka ũmwe na nusu. Ndiongelela ndeto sya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kana o na we ndakainde akĩlĩka mũtwe na ndakakwatwe nĩ hasira. Twatielye mwaka ũmwe na nyusu ombany'e syĩndũ syake vaa Kenya, na akĩambĩĩa savalĩ ya kwĩnũka, nũndũ nũkwĩnũkw'a mũndũũme wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka ndooaa syana, ndavena andũ koti woo, ndamatũmĩe ũng'endilĩ kũmatongoesya. Na ndiasya to the police force, the county commanders, the CCIO, the police officer, the OCS, manengwe mwanya wa independence. Wĩthĩe wetha ve vandũ vena mathĩna, nĩ kana tũisye the bridge ya wananchi, ũndũ tũthombĩtũngĩanĩsya. Ethĩwa nĩ mũndũ ũkwĩsĩ nesa vyũ kana nĩnaingie maandamanonĩ, nyie ndiũlea sheria ifuatwe, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ethĩwa ve kĩndũ kya mũndũ anangie, nũndũ nĩwanavĩvisye ngalĩ, neeka syĩndũ mbingĩ, syĩndũ isu vai kĩmwe naaĩka. Kwoou nyie ndienda vitina, nenda nĩmesĩ ve kĩmwe neekie, nĩtwawa kotinĩ, nĩ tayari kũthi na ndĩtetea. Katiba nĩ very clear. Vai mũndũ aĩle ũkwatwa ate ĩkosa. Aĩle investigate na nĩ nthano wakwatwa nĩ ĩkosa, ũtikata ũikwatwa na ĩtwawa kotinĩ. Demonstrations kana kĩla kĩneethĩaa kĩendeeye, o na mwaka ũla ũngĩ, kwaĩ o demonstrations. Na kwĩ demonstration isi mwaka ũũ syĩsopetw'e na andũ ma Wiper, syĩsopetw'e na Akamba. Demonstrations siendeeye Kenya kĩla vandũ nũndũ wa leadership kana twasye andũ nĩmeũleana na maũndũ ala His Excellency Ruto wendeesye vaa Kenya. Article 37 of our Constitution provides for picketing. Picketing ni demonstration. Demonstration ni maandamano. In case DCI does not understand, that is provided for in the Constitution. Kwa hivyo hata maandamano ikiitishwa saa hii, tutajiunga kulingana na sheria za Kenya. Kwa hivyo wale waliandamana na hawakufanya chochote kibaya, hawakuvunja duka ya mtu, hawakupiga mtu, hawakuiba chochote, tunawasupport. Because ukiona mahali kuna demonstration, people are insisting on the government to change its ways. Twĩsonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kũya Juja, kauntinĩ ya Kiambu, nĩwaelesya kũkũnĩka kwoo kumana na kwĩthĩwa ũla mwanake ũnoonekie akusĩtw'e laminĩ nĩ maovisa ma volisi elekelwe kĩsesenĩ kya volisi kya Juja kwĩthĩwa e mwana woo. Mwanake ũũ wa ũkũũ wa myaka 37, ũla ũkwĩtwa Harrison Wachira, ewetekana ta ũnaathiwe na kũawa nĩ maovisa ma volisi vakuvĩ na vala ũseũvĩasya mota ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba, na mwĩĩ wake wakusw'a laminĩ vala ĩtina mũsyĩ wake ũnamũmanthie mũno, na ĩtina kwĩthĩwa mwĩĩ ũũ ũnakusĩtw'e ũnaĩ wake. Mwĩĩ wa mwanake ũũ wasiwa wĩoneka wĩ na maũmĩsye ma kĩsasi ngingonĩ kwake, ũvathũkanu na ũndũ maovisa ma volisi mekwasya kana aneekie kũkinyangwa ĩvindanĩ ya maandamano vala mwĩĩtu ũla masyaanĩw'e ũkwĩtya ake. Na kila mtu alikuwa anakaa anauliza mtu, "Saa uko aje wewe?" Alikuwa na shida tu akinipigia, "Nyinyi huko mmepatwa na hizi ma tear gas?" Nikamwambia, "Huko hapana, juu sisi ni kama tumejificha ndani ndani sana." Akaniambia, "Huku ni kubaya." Nikamwambia, "We fanya hivi, funga kazi, usifanye kazi, uende nyumbani, nitakuja, nitajua njia yenye nitapitia. Juu sasa na huku hakuna hizi ma tear gas mingi. We funga hapo, ni risky sana." Akaniambia, "Wacha mi hata nifunge, ndio sasa niweze kuenda nyumbani." Venye tu alienda tu kufunga kazi yake, kutoka hapo ndio sasa kumpigia simu, akaniambia, "We, we, ngoja, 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 hata sioni kitu mbele. nimefungwa na hizi moshi, ngoja kidogo nitakupigia." Hiyo ndio ilikuwa wakati yangu ya mwisho kuongea na yeye, juu sasa nilikuwa nampigia simu, haikuwa inashikwa. Na Wachira alipigwa risasi na gari ya Subaru zenye zinaenda bila number plate. Afadhali niongee ukweli, kwa sababu nilifanya investigation kidogo, nikajua ni gari ilikuwa ya white Subaru na haikuwa na number plate, ndio ilimpiga risasi. Roho ndani tumeumia kabisa kabisa, kwa sababu ni mbaya sana mtu yeyote, hata kama hayuko hai, sisi tunapeaga hata maiti heshima yake. Kwa hivyo, siku ingine nawaomba, hata askari ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni watu yetu. Tafadhali, mnaumiza roho sana kuona kama huyo mtoto anafurutwa hivyo. Kwanza nilikuwa nimeiona video, ilinishtua sana na nikaona ni vibaya sana. Hiyo kitu iliniuma sana, though sikuwa najua ni brother yangu. Hiyo siku, hiyo usiku tuliona news na nikafeel vibaya kuona vile watu walikuwa wanalia kuhusu watu wao. Sikuwa nafikiria hii kitu itakuja kunihit. So the following day, nilikuwa kwa mkutano ya shule ya mtoto wangu. Ndio bibi ya Wachira akanipigia simu. Lakini previous night alikuwa amenipigia, akaniambia Wachira hashiki simu. Mi nikachukua namba ya Wachira, nikampigia, ikalia, ikalia na haikuingia. Lakini hiyo haikuingia kwa mind ati Wachira anaweza kuwa ameuliwa. Nilifikiria tu ni ile mtu anaweza weka simu, akose kuchukua. So sikufikiria kitu anaweza kuwa kwa maandamano ama anaweza kuwa alishutiwa. Ngwatanĩo ya atongoi ma ndũanĩ kuma wadinĩ ya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaweta kana no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba metĩkĩle mĩlati ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na kwĩvathana na ũteti wa mũaanĩko. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmendaa atongoi kumanwa na mĩtuo ya kũlika ikundinĩ syoo na kũtwaĩsya ũneeni ũte na ũtethyo kwoo ta mbũmbano, maiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ateti kũtũmĩa ene nthĩ kũneena ndeto mbai na kũtolonga ngwatanĩo syoo. Ũkambanĩ no ithyĩ twĩ nza ya silikalĩ. Ũkambanĩ no ithyĩ twĩ nza ya silikalĩ. Andũ ala angĩ moĩvie masyoka silikalĩnĩ na makwata maendeeo. Ĩndĩ no mũsumbĩ ayũka kũũ, andũ amwe mayũkĩla mayasya, "Ndaĩle ũka, ndaĩle ũka." Na we mwene ena mũsaala. Ithyĩ twĩ na mũsaala mwaũ? Tũina kĩndũ. Ĩndĩ ala meũmĩa naaũ? We mũsumbĩ akoka vava, ona akesĩla vaa akauma, uma, uma, nĩmalea ũsunga mũsumbĩ. Na yu nĩvo tũkwasya atĩĩ, ithyĩ twĩenda maendeeo kũũ kwitũ Matũngũlũ. Tũikwenda siasa. Na nĩtũkwenda ithyonthe twĩkale twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Tũyenda twĩkale twĩ ũtee wa silikalĩ. Na andũ ala mũkũete siasa nthĩnĩ wa Matũngũlũ, ekai kũete. Itũ twĩyũmbanĩtye twĩthe tũyenda maendeeo. Kwoou ekanai na siasa nthĩnĩ ya Matũngũlũ. Ithyĩ amama nĩtwĩkwenda maendeeo. Na nĩtwĩkwenda isio syonthe sya Matũngũlũ syĩ na maendeeo. Kwoou atongoi nenyu ala mũkũete siasa nthĩnĩ wa Matũngũlũ, ekanai na siasa. Twenda maendeeo. Na yu mũsumbĩ ndokĩte kũũ kwitũ. Ndiasya mwenda mũsumbĩ oke kũũ kwitũ. Kwoou ithyonthe twenda twĩ kyaũnĩ. Nĩ chairman wa kĩkundi kya ũme kĩna myaka over 20 na kĩ maendeeo nũndũ twakĩte o ploti. Kĩla ngwasya, aka tinyo mũsyaa? Nĩasya atĩlĩlĩ, aka, endai mũtavye syana sitũ na syenyu syumanwa maandamano. Nũndũ maandamano nĩmo manangie nthĩ. Na maandamano mevangwa nĩ mũndũ kwa benefit. Nũndũ mũndũ ũsu ũkamũkũlya kĩla ũkwasya, "Ruto must go," ndaũtavya. Nde na agenda ona ĩmwe. Ruto nũkũthya ũmũnthĩ. Ndeũtavya akatwĩka ata. Kwoou mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, na twanyuvie, ona ethĩwa ndwaamũnyuva, ũla wamũkũnĩie kula takwa nĩ mũsumbĩ wa mbaka 2027. Na twavika vau, tĩkamantha mũsumbĩ ũngĩ, ethĩwa ũũ ndatiko na atonya. Twĩenda maendeeo nthĩnĩ wa area yitũ. Area yitũ ndĩ kĩw'ũ, tĩina sitima, nĩtwenda maendeeo asu moke, na tĩ silikalĩnĩ ĩtĩsĩ syĩndũ isu ĩtũkũetewe. Kwoou nĩtamathokya mũno, o na ĩtĩenda president kũũ. Kwoou ti itietewe maendeeo, nĩtĩũmenda. Twĩsonga na mbee, kavindanĩ kaa mowau me mũisyo ta kanza maendee na ũkonanw'a na ũtũmĩi wa lĩu wĩna kemiko, aĩmi kĩsionĩ kya Kalamba nĩmatetheka na kĩsomo kya mana ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya ndawa ila ite chemical kana organic nthĩnĩ wa nĩma yoo ya masungwa, maembe, nzũũ, katĩ wa malĩu angĩ. Maũvundĩsyo aa maetetwe nĩ maovisa ma ũĩmi kuma kauntinĩ ya Makueni me ngwatanĩo na maovisa ma kuma kwa ikundi ya Kapi. Caleb. Nĩ sya mindo organic, na ndawa isu ĩla twavikĩĩa kwĩtha tũimanyĩw'a nĩtwoona syĩ nzeo, nĩkwĩthĩa mbee itĩ syĩthĩa syambĩĩa kũsũĩa mowau. Nĩ ũneeni wa amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa ĩseso ya kũsoma ĩũlũ wa ndawa ila ite kemiko kana organic, na ũndũ itonya kũsianĩa andũ na mowau amwe ala maeetwe na ndawa syĩ na kemiko nthũku. Ũwau wa kanza nĩ ũmwe ũkonaw'a na ndawa sya kemiko. Twamanya kana ve nzĩa tũtonya kwĩsũvĩana na mowau kwa nzĩa sya ndawa, kũtũmĩa ndawa sya organic. Nĩtwamanya kana ndawa ii mbingĩ ikatũtethasya mũno, nũndũ matunda maingĩ matonya ũkwatwa nĩ ũwau ĩvinda yĩla me vakuvĩ na ũketha. Na kumana na kũtũmĩa ndawa ithi twamanyĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũkethĩa ite na residue, na matunda maitũ makethĩawa maithi sokonĩ me maseo na me matheu. Nĩ kũĩma tũkwate mbesa. Na i mbesa twĩkwata kũlingana na kĩndũ kĩla tũ produce, quality. Quality yakyo either yetwe nĩ appearance ya kĩndũ, na appearance ya kĩndũ saa ingĩ mũno kĩkyangĩwa nĩ ndawa itũũkũna. Na syentha ite na sumu, market ĩĩ yũrichiwa vaasa eka vaa twene. Ndawa iyo nĩtweũ kana nitonya kũaa syĩndũ, mĩtutu mingĩ ĩla yanangaa mĩmea yitũ na ũtĩthya nthĩnĩ wa ũkethi wayo ĩtĩnekalya ũndũ ndawa ila ingĩ syĩnthĩaa itĩkalya, nĩkwĩthĩa mavinda maingĩ ndawa mbingĩ nĩtwĩnengawa mĩthenya mingĩ ya kweteela, lakini ndawa ii itĩ na ĩvinda yĩĩ yĩnene ya kweteela, na nĩ ndawa nzeo, nĩkwĩthĩa nĩ ndawa tũũtũmĩa mĩmeanĩ yitũ ĩkũaa mĩtutu, lakini ũtĩtha itĩ na mathara nthĩnĩ wa mĩĩ yaitũ. Ĩngĩ nĩmaweta kana soko sya nza sya malĩu ala masaĩthasya na mũno mũno ta masungwa na maembe nitonya kwaĩla kethĩwa nĩmekũendeea na kũtũmĩa ndawa ila ite kemiko kana organic. Ĩkĩlikanwa kana ũtũmĩi wa ndawa sya kemiko nũtumaa matunda maingĩ mailewa nthĩ sya nza. Kĩĩ nĩkĩũsapoti mũno matunda maitũ kũthi nthĩ sya nza. Kĩtumi nũndũ matunda maitũ maikethĩawa na chemical residue na makethĩawa me na quality ĩla standard yaĩlĩte kwitũ na nthĩ sya nza. Silima nĩ agronomist, kana mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi kuma kambuninĩ wa Kapi, na ũla nĩ ũmwe etwaĩsye maũvundĩsyo aa. Kuna wengi ambao wamesema kwamba organic farming ni iko bei kali, kwamba madawa ambazo tunatumia kama Kapi Limited, ama wako na hiyo notion kwamba organic farming haiwezekani. Lakini sisi kama Kapi Limited tunataka kuambia wakulima wa Makueni County kwamba unaweza fanya ukulima wa organic farming, unaweza maliza wadudu kwa mimea zao kwa kutumia products ambazo tuko nazo, bidhaa ambazo tuko nazo ambazo ni organic. Caleb Kyalwa, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo meangĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, Ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũvĩa. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, na ĩndĩ nenda kwamba kũnengelelya maũvoo ala meekĩka oyu. Erastus Edung Ethekon waĩthw'e kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome mwakonĩ wa koti wa Supreme mũsyĩnĩ wa Ilovi. Angĩ ala maĩthw'a kĩthitũ nĩ makomishona eũ thanthatũ ala nĩ Ann Nderitu, Moses Mukwana, Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Aduol na Fahima Abdallah. Na ĩndĩ aa onthe methũkũma nzamanĩ ĩĩ kwa kĩlungu kya myaka 6. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũvatha ilovia mbingangĩ na kũilekasya tene kwa silikalĩ sya kaunti nĩ kenda kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo. Aineenea ũmbanonĩ wa nzama ya magavana mũsyĩnĩ wa Ilovi ũla ĩvikĩte mwanyanĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Mwangangi easya kana mwene nthĩ akakwata maendeeo mbeange kethĩwa kaunti ikavathĩwa ilovia sya kwĩana. Mike nũkũtũelesya. Nĩ kana mwene nthĩ akwate ũthũkũmi ũla waĩlĩte, ve vata silikalĩ ya katĩ yose na ũito mũnene kũvathĩa silikalĩ sya mũtiũko ilovia mbĩanu sya kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ, na ũũ waneenwa nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi. Nthĩ yĩ na 4.2 trillion. Twĩtonya ĩmbwe tũineenea mbilioni 400 nĩsyo syũthi kwa devolution. Isu ĩ mbesa nini mũno, na ta nthĩ tũi serious na devolution. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ, embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩane? Embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩmbwe na fairness na equity. Yĩmbwe yĩ ũndũ ũseo, vandũ va twasyae ta nthĩ twĩ na trillion 4 sya budget ya nthĩ. Nũseo ikaanĩlw'a katĩ ũkethĩa out of 4.2 trillion, at least 2.1 trillion nĩsyaĩ katika serikali zitũ sya mĩtiũko. Nĩ kana mwene nthĩ wa kawaida embwe atonya ũtetheka. Kĩndũ kya mbee na kĩw'ũ, malelũ, ona masomo. Aineena ĩla ĩivikĩte kĩkalonĩ kya nzama ya magavana mwanyanĩ wa gavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, kĩla kyatwaĩw'a maovisinĩ ma nzama ĩsu mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mwangangi aweta nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa ũthũkũmi mbeange isionĩ sya ndũanĩ kethĩwa silikalĩ sya mũtiũko ikakwata wongeleku wa ũai wasyo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ. Nĩw'o nĩkũthũkũmĩtwe. Nĩw'o counties sitũ no itatĩte vala itotĩte, lakini sithũkũmĩte ũndũ syaĩlĩte imbwe ithũkũmĩte, ta embithwa ninengetwe mbesa ila syĩkũtonyethya kũthũkũma ene nthĩ nesa. Budget ĩla ĩtiĩtwe katika serikali ĩla ya katĩ nĩ mbesa mbingĩ mũno, syaĩlĩte imbwa mbesa isu syĩ na magavana maitũ, na syĩ na serikali sitũ sya mĩtiũko, nĩ kana ũkethĩa ene nthĩ ma Kenya nĩmatetheka, nĩmatetheka vanene. Kwoou, devolution noyo nzĩa ĩla ĩtonya ũtũnenevya nthĩ, na economy ya nthĩ ĩkaneneva ũkethĩa nĩyo ĩnene vyũ katika Africa. Na yĩembwa yĩ economy yĩũconsiderwa worldwide. Embwe twenda ũthi that route, nũndũ kyu kyo President Kibaki na Kalonzo Musyoka meekĩte. Kibaki e mũsumbĩ na Kalonzo Musyoka e deputy, e vice president. I think tĩsyoke barabaranĩ ĩsu, nĩ kana wĩsethĩa nthĩ yaitũ nĩyeana mĩtũkĩ, mawĩa nĩmethwa vo, na ene nthĩ kĩla maĩlĩte embwe akyo, embwe nĩ masomo, embwe kĩw'ũ, embwe kyaũ kyonthe, maũndũ ma ũĩmi, kĩla maĩlĩte embwe namo na masivitalĩ, masivitalĩ mena ndawa na mena athũkũmi. Nĩtweeka na nĩtwathũkũma nesa. Mwangangi nĩwakũlya mũvĩa wa kĩnandũ ũalyũle ũta na kũnenga silikalĩ sya kaunti ũai wasyo ve ĩvinda, nũndũ kũselew'a kwa ilovia kwĩthĩĩtwe kũivalaany'a ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Mbesa ii syumaa silikalĩ nene kwĩ mbwe siiselew'a, nĩsyĩthĩĩtwe siiselew'a mũno mbesa isu, na ikaselew'a tũte na kĩtumi. Ũkethĩa nĩtĩũthi myei 3, 4, 5, counties mbingĩ itekũĩva athũkũmi, itekũũa ndawa, iteũkwĩka, iteũnenga andũ moo kĩw'ũ, iteũtema malelũ, itekwaka sivitalĩ, itekwaka sukulu ta ECD. Yu syĩndũ isu nĩ syĩndũ syaĩlĩte ũsiw'a mũno going forward. Wĩthĩa katika kĩla silingi 100, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution kĩitiwa katika national government, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution nĩkyaĩ kwa devolution. Nĩ kana wĩthĩe serikali sitũ syathũkũma andũ maitũ na mathũkũma na kĩthito nũndũ vaĩlĩte mbwe maithũkũma. COG and Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli. Na twĩminĩa ekali ma Kĩthongonĩ Kĩĩmanĩ kũya Mũtha kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na mũlati wa silanga wa lato wa silingi milioni 3 kũmina thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũithĩny'a kĩsio kĩĩ. MCA wa kĩsio kĩĩ Dominic Mwamisi nĩwakũlya mwana kandalasi ũla ũkwaka silanga ũũ kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakwata ũtethyo ũla waĩlĩte kuma kwĩ silanga ũũ. Onesmus. MCA wa Mũtha ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo Dominic Mwamisi nĩwawete nĩ ĩvinda ya atongoi na silikalĩ kũthũkũma ene nthĩ mate kũsisya mĩsingi ya ũndũ matwaĩĩsye ũnyuvani ĩvindanĩ ĩvĩtu. Mwamisi aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomete na ene nthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane silanga ũmwe na ũla ũkwĩnzwa kĩsionĩ kĩu, vala waweta kana silanga ũũ waĩle kũthũkũmwa kwĩanana na BQ, vala waweta kana nĩũtethya ene nthĩ kĩsionĩ vamwe na kũmavetanga na mĩendo mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ vamwe na maima maliku ala manekea mathayũ moo mĩsionĩ maimantha kĩw'ũ. Na wĩa nũũthũkũmwa nesa ũndũ ũla waĩlĩte. Twone value ya mbesa. Ithyĩ tũyĩtĩkĩla vandũ ve mbesa ya mwene nthĩ ĩkĩtwe na ũkĩthĩa ndĩkwonekana. Syĩndũ ila syĩsĩlĩte katika mradi wa Equalization Fund nĩ mbingĩ, lakini ti kw'onthe sivĩtaa, nũndũ no lazima twĩthwe twekala tũvike vandũ tũsyũkitĩe nĩ kana wĩsĩ nĩsyekata, nĩsyavika. Oyu ĩvinda ya ũthũkũmi wa kũaanĩa nthĩ nũnathelile. O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ, vamwe na kũmũnenga ĩvinda ĩvũthũ ĩla ũkwĩthĩa aitwaĩĩsya wĩa wake nthĩnĩ wa silanga ũũ. Ĩno nĩ nene na nĩ ya thĩna nĩ kĩw'ũ mũno. O ũndũ ward administrator waweta na engineer, tũthũkũmeni vamwe, tũkwatĩanĩeni na ene nthĩ mona vandũ vathi ata vena mistake, twĩtũmĩe o channel ĩla nzeo. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmonany'a ũtanu woo meiweta kana silanga ũũ wavikie na kũthela nĩũmanenge kĩw'ũ kĩtheu na kũmavetanga na mĩendo mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ, vala maweta kana nĩmakwĩthĩa matonya kwambĩlĩlya nĩma ya mũsyĩ. Ũmwe ũtanu ũla twĩ naw'o, tĩ katinu lolotyu, tweka ũtonyeka. Nĩkwĩthĩa silango ĩno wĩna ĩvinda, myaka mingĩ, syana imwe syĩ nini, na ĩndĩ syatw'ĩkie iveti, o tũkĩthya silanga. Na maũndũ ala angĩ tũkona mekwa kũndũ kũla kũngĩ menengwe silanga, lakini ithyĩ tũkĩvĩtwa oou, tũkĩwa twĩ na iw'ũ. Na ila iw'ũ nĩ ila ithima syĩ vaya, wasisya, watũma kana kevata va ũtukũ na katiũka, ku nĩratiana nako. O nenyu mwĩ na ũkũsĩ nĩmwasyona. Na ithyĩ twĩthwaa na thĩna mwingĩ. Masaa angĩ nĩtendaa ũsĩnĩ ũtukũ. Ũkĩsa ĩthĩa kana ku ndwĩsĩ atĩ nĩkakũka ke sawa ĩ kana koka kailyĩ ata. Na ithyĩ twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Tenda kũkwĩa atĩ, Mheshimiwa, nĩwatwawa mũkuo mũnene. Ũndũ ũmwe wa kũthi ũsĩnĩ ũtukũ. Yu ũitambĩa ũthi mũthenya. Yĩthwa nĩ mũndũ wĩ na ũkola wake akũne mũthenya. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmamwenda contractor ũla ũnengetwe wĩa kũthũkũma kwa umĩlu nĩ kenda mbesa sya mwene nthĩ itũmĩke kwĩananĩsya na ũndũ ivathĩĩtwe nthĩnĩ wa silanga ũũ. Naku, wethĩa nĩtakwĩa atĩ ene nthĩ, contractor vaa ve vandũ tĩkwona vate vaseo, naku twĩthukĩĩsye. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtakwatĩanĩa, naitũ tũikatata ũmũkũnĩa kĩvũlũvũlũ, tũkĩ tũkwatĩanĩe na wendo, ti ũw'o? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.